Экологи енӗпе Чӑваш Республикинче 6 проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри вӑрмансене упрасси. Унпа килӗшӳллӗн хуҫалӑхсене вӑрман лартма тата ӑна упрама май паракан техникӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлеме хушнӑ халӑхра. Ҫакна асра тытса ӗҫлеҫҫӗ те Шупашкар районӗнчи вӑрман хуҫалӑхӗнче. Хуҫалӑхӑн трактор паркӗ 3 тимӗр утпа пуянланчӗ. Тракторсем вӑрман йӗри-тавра ҫӗр сухалӗҫ. Типӗ курӑк, ҫулҫӑ ҫунсан пушар сарӑласран сыхлӗҫ. Йӑлӑмра 2010-мӗш ҫулта хӗрлӗ автан алхасни нумайӑшӗн куҫ умӗнче. Ҫакӑн пек инкек урӑх пулмалла мар тет Шупашкар районӗнчи вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫи Василий Богданов. Пире 2 автомашина УАЗ уйӑрса панӑ. Вӗсем ҫинче пушар сӳнтермелли хатӗрсем пур. Ҫавӑн пекех 3 вӑрманта ӗҫлемелли плуг уйӑрса панӑ. Вӑрмансене упрассине пысӑк тимлӗх уйӑрни Николай Федорова та савӑнтарать. Тимӗр ут ҫинче вӑл 20 ҫул ытла ӗҫлет. Лайӑх, трактор лайӑх. Вӑрман сыхлама питӗ кӑмӑл. Тракторсен тавра вӑрманта ҫӳреме хӳтлӗхсем лартнӑ. Йывӑҫ тураттисем чӳречесемпе фарӑсене ҫӗмӗреймӗҫ. Малта тӗкмелли пурри ӳкнӗ йывӑҫсене куҫарса пушар сӳнтермелли машинӑсене ҫул уҫса парать. Инкек сиксе тухнӑ вырӑна хӑвӑртрах ҫитме пулӑшать. Ҫӗнӗ тракторсем ГЛОНАСС мелӗпе ҫыхӑннӑ. Кашни трактор вӑрмана кайсан ӑҫта ӗҫленине пӗлме пулать. Тимӗр утсенче мӑрьерен тухакан вут-хӗме сӳнтерекен хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ку вӑл вӑрманта пушар тухасран сыхлать. Техника ака уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Республикине тата 9 трактор ҫитмелле. Вӗсене Йӗпреҫ, Шӑмӑршӑ тата Кире вӑрман хуҫалӑхӗсене уйӑрса пама палӑртнӑ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Павел Иритков.